Non piudrai far faloni amoroso, notte giorno dintorno girano, delle belle torbando al riposo, narcisettua dolcino d'amor. Delle belle torbando al riposo, narcisettua dolcino d'amor. No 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 no! Oh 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 Omane reissisteе Omane reissiste NANI?! UGGGGHH ZZZZZZZZZZZZZZ PROBALE Nonono... UGGGHH Ah! No No! You little shit! Sì, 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 sì. RUN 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 3 4 5 6 6 7 8 8 9 9 10 10 11 12 13 14 15 15 15 15 15 16 19 20 20 20 20 21 21 23 23 24 25 25 25 25 25 25 25 26 27 27 28 28 25 25 25 25 25 25 25 25 26 27 28 25 25 25 26 25 25 25 26 26 27 27 28 28 27 27 28 28 29 29 29 29 30 30